Lefunga ar di blok ni bisingo klainai Maikhor kamini khoroksa takhuk Anil Debbarma jora gedungma romui bohugni bemara manjak tongmani nukhungo suksagya enggai kaham sak hamnogo thangai maya enggai tongmani jorao MDC Runile Debbarma tei Debbarma thani adongrok rang suga laikha biskango kaham hospital tei kaham treatment roi manani bagui rang subasuk khlaikha Tini seng Maikhor kamini omo UD Nogor village committee o khobjago sini bujong nor wakhi nogor ni bisingo tai Lefunga block ni under oro sini takhuk Anil Debbarma sori Hamya chukjagya nukhung ngi bono kisa chubasu khainani tini seng local sini Debbarma thani adong rok tai ang nije milui tini seng bono treatment better treatment bai chubasu khaipik bo hai sak khai me bini bini bohok ni kisa problem tongo omono bo kono sense kri tongmani koidin sekang hospital admit tong khe 2-3 din ge taw kisa susto khang ge taw kaise bithi je course pai taw better treatment ni bagi bono seng chubasu khaipik